Hello, mienh muoz aac, lomh nzoih zungv baengh orn kuh yiem kuh nyanc yiem longx nyei fai oc? Lauh deix duqv daaih gorngv waac gorngv gouv buangh mienh muoz doic mbuo. Ih hnoi lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih douc diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Yie bieqc janx nyei 8 hlaax daaih za'gengh haiz ziangh hoc bun daaih yietc deix nyei. Yiem janx nyei 8 hlaax saeng-yietv mingh taux janx nyei 8 hlaax 16 naaic daaih yietc hnoi zoux nduoh norm ziangh hoc, yietc hnoi tipv zoux siec hnoi gong. Zuov taux mbuo zoux baac janx nyei gong liuz duqv dingh aqv, hnamv jienv gorngv duqv mingh nziaauc aqv nor. Duqv mingh nziaauc aqv, mingh nziaauc nzuonx daaih haiz a'hneiv gau, gorngv maaih ziangh hoc gorngv diuh baav gouv, douc diuh baav gouv bun mienh muoz mbuo muangx nor. Taux janx nyei 8 hlaax 21 wuov hnoi yie zoux gau gong za'naaic haiz sin-peix mv nangc benx yiem, haiz nqorngv mun nyei, haiz mba'zorng tauv qiex yietc jorm nyei, haiz jaang sietc-sietv nor. Mv baac hnoi naaic se daaih mangc jienv gong zoux, zoux yietc hnoi hmuangx liuz, muonz naaic faaux coux mingh bueix, nziex gorngv deix ndorm jiez sin daaih haih longx mv bei nor. Bueix gau muonz lungh za'naaic mv njang, za'naaic nqorngv mun, jaang mun, mba'zorng cuotv mbiutc, sin mun, za'naaic bun juangv daaih. Liuz janx nyei 8 hlaax 22 wuov ndorm aqv, jiez sin daaih mv baac diev jienv zoux gong haiz mv kuh yiem, mv baac nyanc norm Tylenol liuz diev jienv zoux gong nor, zoux gau gong nor haiz mv hnangv nyungc oc, haiz sin-peix haiz ganh nyungc nyei. Za'naaic haiz yietc sin naaic mun nzengc, haiz mba'zorng naaic tauv qiex yaac jorm, jaang yaac mun, yaac hnopv, yaac cuotv mbiutc, nqorngv yaac mun, yaac sic juangv yaac sic yuoqv. Naaiv jaax-taekv mbuo nyei sieqv hlo, nyei sieqv hlo ninh ganh yiem mv caux mbuo yiem. Mbuo nyei sieqv hlo se nyei sin-peix mv kuh yiem, se naaic gaax ninh maaih COVID test nyei kietv nyei fai, gorngv maaih naaic heuc ninh bun yie, yie se test mangc gaax haiz nangc benx yiem nor. Nyei sieqv gorngv ninh mv maaih, mv baac ninh saangc bun yie nor, ninh ziouc saangc Amazon. Ninh gorngv mbuox yie zuov jienv tiv dangh 3 mong nyei dorngx aqv, Amazon fungx taux biauv aqv nor. Deix dangh nengh mong jiex deix hnangv, ninh ziouc taekv daaih, ninh gorngv mbuox yie se, Ov, Amazon fungx taux nyei gaengh ndaangc daaih, heuc yie koi gaengh zorqv nor. Naaiv yie mv gaengh duqv koi gaengh zorqv nor, nyei sieqv faix mingh tengx yie koi gaengh zorqv daaih nor, yie zuov dangh yie dingh gong nyei ziangh hoc 20 naaic ti ziouc zorqv naaic daaih. COVID nyei test kit daaih koi daaih liuz, ninh gorngv jienv, ninh gorngv heuc yie hnangv haaix nor hnangv haaix nor zoux nor, yie zuotc jienv zoux liuz, ninh gorngv zuov jienv dangh 15 naaic ti liuz, gorngv benx COVID mv benx COVID cuotv aqv. Gorngv yietc diuh kinc hnangv nor se mv maaih COVID, gorngv i diuh kinc nor maaih COVID nor. Nor yie ziouc dauh dauh gueix nyei mba'zorng, i bung mba'zorng hov gueix daaih huov dapv bieqc mingh dangh hnangv. 2 naaic ti nyei dorngx hnangv, za'naaic i diuh biaav cuotv daaih nzanc siqv nyei ov nzunc aac. Liuz nor daaih mv haih haaix nor zoux nor, hiuv duqv benx COVID naaic nor, ziouc taekv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv mbuo gorngv, Ov, se yie benx COVID nyei loh nor. Nor yie zorqv ndau wuov phone daaih aamx fangx daaih fungx mingh bun nzoih ninh mbuo, bun jienv jangc dorn, bun jienv nyei i dauh sieqv. Liuz yie fungx mingh bun nyei biei muoz muoz-doic, bun nyei gorx caux i dauh nauz caux jienv nyei nziex mbuox ninh mbuo gorngv yie benx COVID nyei aqv. Se gaax gorngv ninh mbuo mingh haaix ndau nor heuc ninh mbuo faix fim, gorngv mienh camv nyei dorngx nor heuc ninh mbuo buang jienv za'baengx fai nor. Liuz yie naaic daaih benx hnangv nor liuz daaih mv haih haaix nor zoux oc. Nzunc naaiv daaih yiem gen gu'nyuoz hnangv, daaih butv juangv nyei butv juangv daaih, sin jorm naaic daaih 99 mingh lorz 120, 99 mingh lorz 120, daaih hnangv nyanc nyanc jienv Tylenol, mv nyanc Tylenol nor butv juangv daaih benx buo hnoi juangv daaih sin sin mun nqorngv nqorngv mun. Liuz nyei jangc dorn daaih mingh da'laatc maaiz duqv sung, aengx mingh ndau wuov biauv-nqaang gaeqv zaux nqaang daaih, daaih hnangv naaic wuonh daaih bie hopv. Hopv yaac daaih mv longx, daaih huotv hopv baac nor daaih liemh zeih naaic daaih sin-peix naaic daaih jorm gau, daaih cuotv hanc cuotv hanc nyei, daaih ndortc mv ndortc nyei, daaih ziangh sin cuotv hanc. Daaih hnangv naaic hopv daaih sung wuom hnangv, cuotv baac hanc ninh la'gorngv longx naaic daaih mv longx. Liuz zoux gau mienh muoz mbuo haiz gorngv yie benx COVID mv longx nor, maaih dauh dorc nor yie ngaanc Việt Nam deic-bung gorngv waac daaih mbuox yie se heuc yie zuqc wuonh haaix nyungc haaix nyungc hopv liuz aengx zuqc wuonh haaix nyungc daaih nzaaux sin lo haaix. Liuz maaih mienh muoz doic yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung tov daaih mbuox jangc dorn se heuc mingh maaiz haaix nyungc daaih heuc wuonh bie hopv. Za'gengh hopv, hopv camv nyei, linh jienv hopv mv dungx dingh. Nyei jangc dorn daaih ei jienv daaih hnangv naaic mingh lorz deix ndie-miev lo haaix daaih wuonh daaih bie hopv lo haaix, sung wuom zaux nqaang lo haaix daaih bie hopv daaih. Mv baac yaac daaih mv longx. Benx buo hnoi juangv, biei hnoi wuov hnoi cingx daaih dingh mingh. Janx nyei 8 hlaax 25 wuov hnoi cingx daaih mv butv juangv, ndau wuov cingx daaih dangx gorn mingh. Liuz mv baac daaih nqorngv daaih mun, sin mun, daaih hnopv, jaang mun, daaih mv longx. Liuz bieqc janx nyei 8 hlaax 25 wuov hnoi nor, zoux gau haih kouv haic nor, yie yiem gau gen yaac kouv nor, mv haih fungc zoux nor, yie daaih jangx zuqc gorngv, Ov, se korv gaax nyei janx-morz nor. Yietc gau naaic nor benx COVID, ninh mbuo daaih gorngv heuc mbuo wuonx jienv mbuo ganh hnangv oc, ninh mbuo mv maaih hnyouv ndie bie nyanc nor, yie se korv gaax nor. Korv nyei janx-morz, nyei janx-morz gorngv mbuox yie, Ov, se meih benx COVID naaic kouv, meih yaac mv korv yie mbuo nziouv deix. Se ninh mbuo maaih ndie, COVID ndie bun nyanc nyei niaa. Da'faanh haaix dauh 50 hnyangx gu'nguaaic maengx naaiv huotv benx COVID nor, mbuox ninh mbuo nziouv ninh mbuo maaih ndie bun nyanc, nyanc liuz nor, kuh yiem se mv ndongc yie naaiv kouv nor. Yie za'naaic mbuox duqv ninh mbuo zaih gorx, yie benx gorx buangv biaa hnoi wuov hnoi cingx daaih call ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuox duqv ninh mbuo zaih haic. Gorngv yie mbuox ndaangc ninh mbuo yiem biaa hnoi ga'ndiev maengx nor, ninh mbuo maaih ndie bun nyanc liuz nor, yie longx aqv nor. Za'naaic mv hiuv da'naaic diev diev gorx nor se ih hnoi se longx nyei oc, mienh muoz aac. Ih hnoi naaiv se janx nyei 8 hlaax 28 oc. Liuz dangx gorn nzengc mi'aqv loh, longx nyei aqv. M'nqorngv yaac se daaih mv mun aqv. Hnopv nor se caux hnopv deix nyei, mbu'zorng yaac mv maaih mbiutc aqv. Jaang yaac mv mun, sin yaac mv mun aqv oc. Laengz zingh ziex dauh mienh muoz doic mbuo. Korv mienh bieqc Facebook yaac zeiz, gorngv waac yangh Facebook Messenger daaih yaac zeiz, ทัก daaih yaac zeiz oc. Laengz zingh mienh muoz doic mbuo camv oc. โทร daaih yaac zeiz fih hnangv. เป็นห่วง naaic gaax se longx deix fai hnangv haaix nor, gorngv mv longx nor heuc hnangv haaix hnangv haaix zoux nor. Laengz zingh mienh muoz doic mbuo ziex dauh yiem go yiem fatv, se daaih ndau wuov mv la'kuqv yie mbuo oc. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Jiex naaiv daaih yie dorh mienh muoz doic mbuo daaih muangx diuh gouv naaiv nangv nor oc. Mienh muoz aac, ih zanc diuh gouv naaiv se seix zaangc gouv oc. Dauh gorx gorngv ninh zinh ndaangc cuotv seix yiem Laauh deic-bung, cuotv seix daaih ninh mbuo maaih camv muoz nyei. Yiem gau Laauh deic-bung ninh zungv hlo deix aqv, benx houh saeng caan aqv. Ninh domh mienh mbuo fungx ninh njiec mungv mingh doqc sou. Doqc caamx sou nor, doqc gau deic-bung za'naaic waaic daaih, deic-bung faanv lunc daaih, ninh domh mienh mbuo dorh jienv ninh mbuo biaux jiex Taiv deic-bung. Biaux jiex Taiv deic-bung daaih bieqc sunx daaih yiem, yiem gau sunx camv hnyangx daaih nyei ninh za'naaic hlo benx domh mienh. Ninh nyei domh mienh mbuo gorngv mbuox ninh taux ziangh hoc dorng jaa nor, mingh gorngv duqv mienh muoz doic nyei sieqv daaih bun ninh longc. Ninh caux ninh auv gapv jienv doic dorng jienv jaa yiem naaic sunx, yiem duqv biei hnyangx ndapv bieqc biaa hnyangx aqv, ninh mbuo yaac mv maaih dauh fu'jueiv. Yiem gau nor, janx daaih zoux sou, dorh อพยพ daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo cingx daaih zoux sou, zoux sou daaih naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mingh zoux sou, zoux sou biaa juqv hlaax nyieqc hnangv, za'naaic sou cuotv daaih mingh สัมภาษณ์, สัมภาษณ์ yaac maengc nongx nyei, duqv siepv nyei, daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih. Taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, ninh mbuo i hmuangv yaac mv maaih fu'jueiv nor, hungh jaa yaac mv uix ninh mbuo. Uix biaa hlaax nyieqc, juqv hlaax nyieqc hnangv, heuc ninh mbuo ganh lorz gong zoux nor. Waaic yaac mv haih, nzaangc yaac mv haih nor, mv haih fungc zoux, sponsor gorngv heuc ninh mbuo mingh lorz gong, lorz duqv gong daaih bun ninh mbuo zoux nor, ninh mbuo i hmuangv lomh nzoih mingh zoux company gong. Ninh mbuo i hmuangv lomh nzoih juangc company gong zoux, zoux gau nor, buangv naaiv i hnyangx nor, ninh haih deix waac gong ninh yaac haih zoux, haih siepv nyei nor, ninh mbuo za'naaic naaic gaax ninh se oix suiv mingh zoux lungh muonz gong nyei fai. Gorngv ninh suiv mingh zoux lungh muonz gong nor, ninh mbuo aengx bun nyaanh gauh camv deix liuz, ninh mbuo aengx faaux norm ตำแหน่ง bun ninh nor. Ov, duqv haiz liuz nor, ninh a'hneiv dingc aqv. Ninh gorngv ninh zoux nyei nor, nzuonx ninh auv daaih zoux lungh hnoi, ninh zoux lungh muonz. Zoux gau nor, nqa'haav ninh za'naaic buangh dauh sieqv dorn daaih lomh nzoih zoux gong nyei naaic gu'nyuoz. Dauh sieqv dorn naaic daaih taux naaiv America deic-bung lauh aqv, daaih ndaangc deix ninh mbuo. Liuz dauh sieqv dorn naaic yietc daaih benx deix sieqv gox, yietc daaih mv gaengh maaih nqox nor, ninh yaac mv maaih fu'jueiv, ninh yaac zuqc zoux gong nyei nor. Dauh sieqv dorn yaac daaih longc hnyouv nyei zoux gong, ninh longc hnyouv nyei zoux gong nor, zoux gau ninh za'naaic gan zuqc dauh sieqv dorn daaih. Daaih taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih duqv naaiv biei hnyangx aqv. Ninh caux ninh auv dorng jienv jaa duqv naaiv siec hnyangx lengh ndapv bieqc hietc hnyangx aqv, yietc dauh mv maaih yietc dauh fu'jueiv nor, ninh gorngv mbuox ninh auv se ninh oix zuqc lorz auv-dorn longc aqv. Se ninh auv yietc dangh mv haih maaih fu'jueiv nor, ninh auv gorngv mbuox ninh se, mv nyungc deic-bung naaiv mv haih maaih auv-hlo, mv maaih auv-dorn. Gorngv maaih auv-dorn nor yaac mv haih maaih auv-hlo, gorngv maaih auv-hlo yaac mv haih maaih auv-dorn. Ninh gorngv mbuox ninh auv, mbuo longc mbuo yaac mv zuqc hnangv janx wuov zuqc mbuox tong hungh jaa. Mbuo naaiv mienh mbuo daaih zuqc zoux mienh nyei leiz-fingx, juangc jienv dorngx yiem yaac duqv nyei, mv zuqc mbuox janx gorngv mbuo zoux i hmuangv. Ninh auv naaiv haaix yaac mv kangv, ninh gorngv mbuox ninh auv, gorngv yie mv longc auv-dorn, mbuo daaih yietc seix mienh mv maaih fu'jueiv, aav deix gox daaih maiv haaix dauh goux mbuo, maiv haaix dauh mangc mbuo. Ih zanc naaiv mbuo qaqv jutv jienv jaaiv zornc zinh zornc nyaanh, naaiv deix gox daaih mbuo haaix dauh tengx mbuo longc mbuo zinh longc mbuo nyaanh. Ninh hnangv haaix gorngv ninh auv yaac mv ei. Ninh auv gorngv mbuox ninh se ninh buatc ninh nyei ong ninh nyei gux mbuo maaih i dauh auv, gux hlo caux gux faix naaic dangh mv haih horpc doic, gorngv waac nyei mv baac daaih mangc ninh mbuo leiz daaih meih mv oix yie mv oix meih. Maaih mienh wuov dorng jienv jaa nongc i dauh auv, nongc jienv nqorngv mborqv dangx yaac daaih maaih, se ninh mv oix hnangv nor. Hnangv haaix gorngv ninh auv daaih mv ei ninh nor, ninh mv haih fungc zoux nor, taux ziangh hoc ninh mingh zoux gong, ninh mingh zoux gong aqv. Nor ninh daaih hnangv naaic nziaauc ninh dauh gong-waac mienh. Ninh gorngv mbuox ninh gong-waac mienh se ninh oix nongc ninh gong-waac mienh zoux auv-dorn, se ninh mv maaih dauh fu'jueiv, se ninh auv mv yungz duqv dauh fu'jueiv bun ninh nor. Ninh gong-waac mienh gorngv mbuox ninh, da'faanh maaih auv-hlo nqoi nzuih bun meih longc zoux auv-dorn ninh yaac zoux nyei nor. Ninh gong-waac mienh hnangv nor gorngv. Ninh gu'nguaaic mienh hnangv nor gorngv mbuox liuz ninh nor, ninh yaac hneiv nyei nzuonx daaih mbuox ninh auv-hlo hnangv haaix ninh yaac zuqc longc. Se mbuox ninh auv-hlo zoux hnyouv jangv deix, se longc auv-dorn daaih yungz duqv fu'jueiv, yietc daaih liemh ninh goux, mv zeiz gorngv goux ninh mbuo ganh ninh mv maaih, mv baac se daaih gorngv auv-dorn haih yungz duqv daaih caux nzie duqv ninh. Ninh auv daaih ndongc haaix gorngv dingc mbuox ninh, se naaiv deic-bung naaiv mv haih longc mv duqv i dauh auv, longc duqv dauh hnangv. Gorngv meih longc duqv auv-hlo, meih yaac mv haih duqv auv-dorn aqv. Gorngv meih longc duqv auv-dorn, meih yaac mv haih duqv auv-hlo aqv. Meih mv haih hnangv mbuo deic-bung haih longc duqv i dauh nor. Hnangv haaix gorngv ninh auv yaac mv ei ninh. Zoux gau ninh gorngv mbuox ninh auv-hlo, hnangv haaix ninh yaac daaih longc hnangv, sueih binc ninh auv-hlo ganh hnamv. Gorngv ninh auv-hlo yiem, ninh yaac a'hneiv nyei bun ninh auv-hlo yiem. Gorngv ninh auv-hlo mingh, ninh yaac mv zunc ninh auv-hlo. Ninh auv-hlo mingh, ninh yaac mv hnamv ninh auv-hlo, sueih binc ninh auv-hlo oix mingh mingh nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh auv-hlo nor, mbuo duqv ninh auv-hlo hnangv nor hnamv. Muonz naaiv ninh za'naaic mingh zoux gong mingh nor, dih hnoi ninh lungh njang ninh daaih nzuonx, nzuonx daaih mv buatc ninh auv mi'aqv lorh. Nzunc naaic koi gen gu'nyuoz daaih buatc hlieqv njang nyei, koi closet gu'nyuoz daaih lui-houx camv zoqc ninh auv nyei lui-houx daaih, ninh auv daaih bienh mingh nzengc. Nor ninh hiuv duqv gorngv ninh auv za'gengh mingh mi'aqv, yiem oc. Nzunc naaic liuz nor ninh za'naaic hnyouv huaang nzauh daaih nzauh yietc caamx nor. Yiem gau i hlaax lengh buangv buo hlaax nyieqc, buatc fienx taux bun ninh nor, ninh koi daaih mangc buatc, o, ninh auv nyei lawyer fungx ndau wuov guangc doic nyei fienx taux daaih. Ninh mbuo yaac mv maaih fu'jueiv, zoux sou yaac hec nyei, daaih mv maaih haaix nyungc paaiv. Ninh auv yaac zoux gong, ninh yaac zoux gong, ninh yaac mv zuqc uix ninh auv, ninh auv yaac mv zuqc uix ninh. Nyaanh camv zoqc mbu'ziex bun nqoi, yietc dauh yietc buonc liuz daaih ziangx yaac daaih hnangv nor hnangv. Nor ninh caux ninh auv-hlo za'naaic guangc sung, zoux sung sou nzengc liuz, ninh cingx daaih mingh mbuox ninh gu'nguaaic mienh. Gorngv mbuox ninh gu'nguaaic mienh se ninh auv za'gengh guangc ziangx ninh yaac sou haaix nyungc zoux sung zoux cing nzengc yaac naaic gaax ninh gu'nguaaic mienh longc ninh nyei fai. Nor ninh gu'nguaaic mienh gorngv, sueih binc yiem ninh gorngv, hnangv gorngv ninh longc ninh gu'nguaaic mienh, ninh gu'nguaaic mienh daaih longc nyei. Hnangv gorngv ninh mv longc ninh gu'nguaaic mienh, ninh gu'nguaaic mienh oix longc yietc dangh mv haih daaih nor. O, ninh gu'nguaaic mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh duqv diuc hnyouv nor, ninh zanc longc ninh gu'nguaaic mienh daaih zoux ninh auv-dorn. Dorh ninh gu'nguaaic mienh daaih caux ninh yiem jienv liuz, ninh gu'nguaaic mienh za'naaic yietc hnyangx lengh deix nyei dorngx hnangv, za'naaic yungz duqv dauh dorn daaih bun jienv ninh, ninh daaih a'hneiv gorx. Liuz nqa'haav aengx yungz duqv dauh sieqv, liuz nqa'haav yungz duqv dauh dorn, nqa'haav yungz duqv dauh sieqv, za'naaic duqv i dauh dorn i dauh sieqv nyei oc. Nzunc naaic ninh hnangv haaix hnamv ninh gorngv mienh seix mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv njien-youh, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv a'hneiv, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv jorm hnyouv. Dorn yaac maaih, sieqv yaac maaih, auv yaac maaih, biauv yaac maaih, cie yaac maaih, gong yaac maaih zoux, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv a'hneiv ndongc naaiv njien-youh aqv. Wuov nzunc ninh ganh mingh zoux gong hnangv, mbuox ninh auv yiem biauv mangc jienv fu'jueiv, goux fu'jueiv hnangv oc. Nzunc naaic ninh auv gengh yiem biauv mangc fu'jueiv, goux fu'jueiv hnangv. Goux gau nqa'haav fu'jueiv hlo deix, ninh auv za'naaic fungx fu'jueiv mingh doqc sou, mingh dorh fu'jueiv nzuonx hnangv. Liuz zoux gau fu'jueiv hlo, nzunc naaic hlo lomh nzoih fu'jueiv hlo faix mbu'ziex dauh biei dauh bieqc horngc doqc sou nzengc aqv. Nzunc naaic ninh auv za'naaic aengx da'nqaang mingh zoux gong nor, aengx da'nqaang mingh lorz gong zoux, za'naaic mingh lorz duqv norm gong daaih zoux liuz buangh duqv i ziex dauh sieqv dorn zoux gong doic nor. Liuz deix zoux gong doic aqv, za'naaic yuoqc jienv ninh auv caux jienv ninh mbuo huotv dingh gong nor, mingh mangc casino lo haic, mingh nziaauc nor, mingh ndouv zinh dorngx. Kuv jangv ninh auv naaic daaih maiv hiuv haaix nyungc, caux doic daaih doic heuc mingh nor, kuv jangv gorngv mingh nyanc hnaangx yiem naaic casino ndouv zinh dorngx nor, mingh mingh gau gorngv, o, mingh ndouv zinh nor. Mingh nzunc i nzunc liuz, huotv dingh gong nor, haiz ninh auv gorngv mbuox ninh se ninh caux ninh nyei doic mingh casino mingh nyanc hnaangx nor, loc hnangv naaic mingh mingh gau nor, o, nzunc aqv, mingh maac oc. Sieqv dorn doic mv mingh aqv, ninh auv ganh hiuv duqv mingh aqv nor, ninh gorngv mbuox ninh auv, o, meih mv dungx ba'laqc hnangv naaic mingh haic casino. Mingh haic casino mv benx, se mbuo zornc zinh zornc nyaanh daaih mbuo zuqc siou jienv, mv zeiz gorngv ih duqv norm check daaih dorh norm check mingh ndouv ndortv nzengc. Mv zeiz gorngv mbuo maaih camv maaih zoqc aqv, daaih mingh casino, foux casino nzengc, mv zeiz. Heuc ninh auv mingh naaic mingh nziaauc mingh guai nyei, mv dungx hnangv naaic duqv camv duqv zoqc daaih mingh foux naaic casino nor. Ninh aqv gorngv ninh auv yietc daaih mv muangx ninh, ninh gorngv mbuox ninh auv, aav, meih ih hnoi nor zoux, yiem biauv yietc daaih mv haih zoux haaix nyungc, waac yaac mv haih gorngv, mingh haaix yaac mv haih mingh. Mingh casino naaic mv zuqc gorngv waac, mingh taux mienh, mienh camv janx camv, yiem wuov se tengx ninh jaiv duqv deix nzauh, yiem biauv naaic kouv naaic. Aav, ninh auv gorngv hnangv nor gorngv nor, ninh yaac mv haih hnangv nor nor, ninh mbuox ninh auv mingh mv baac duqv nyei lorqc, se heuc mingh saa deix lauh lauh mingh nziaauc hnangv, duqv hnangv naaic zanc-zanc mingh nor. Ninh auv gorngv mbuox ninh se ninh mingh nziaauc hnangv lorqc, se mingh muonh hnangv, ninh mv zeiz gorngv mingh za'gengh mingh ndouv zinh lorqc nor. Ninh auv hnangv nor dau nor, ninh yaac bieqc hnyouv ninh auv nyei, gengh yiem biauv gengh kouv nyei. Hnangv gorngv mbuo gengh ba'laqc yiem gau biauv, waac yaac mv haih, hnyouv mv haih, mbuo mv mingh nziaauc yietc deix yietc daaih za'gengh kouv nyei. Ninh auv mingh nor, sueih binc ninh auv mingh, mingh gau naaic, o, nzunc naaiv aqv, Ninh auv nyei sieqv dorn doic mv mingh, ninh auv ganh mingh oc. Nzunc naaiv da'faanh duqv check daaih hnangv nor daaih nanv jienv mingh tiuv, tiuv daaih mingh casino mi'aqv oc, mv nzuonx oc. Nzunc naaiv zoux gorn nor ninh hiuv duqv ninh auv za'naaic ndouv zinh, za'naaic ditv mi'aqv oc. Nzunc naaiv nor ninh gorngv ninh auv, ninh auv yaac daaih mv muangx, daaih i hmuangv nzaeng jaax oc. Nzunc naaiv gorngv ninh auv yaac mv muangx ninh nor, ninh auv naaic duqv kuaaiv qaqv camv yaac baac zoqc yaac baac daaih nanv jienv check daaih hungx jienv casino mingh hnangv. Zoux gau nzaeng gau i hmuangv za'naaic nzaeng benx domh jaax daaih, daaih meih mv nyaangc yie mv nyaangc meih. Zoux gau ninh gorngv mbuox ninh auv se meih ceux gau jaa-dingh ceux lunc nzengc aqv. Se gorngv meih mv oix jaa-dingh lunc nor, duqv hnangv naaic mingh ceux se yiem longx nyanc nongx nor. Ninh auv gorngv mbuox ninh, hnangv meih zoux nyei nqox daaih yie maiv gaengh gorngv niaa. Meih gorngv oix longc jaa-dingh lunc daaih za'gengh lunc aqv. Meih gorngv mv longc jaa-dingh lunc daaih mv lunc. Yie naaiv sieqv dorn hnangv, meih gorngv heuc yie mingh yie daaih mingh, meih gorngv heuc yiem yie daaih yiem. Ninh auv za'naaic hnangv nor dau ninh. Ninh za'naaic maiv haih haaix nor gorngv ninh auv, gorngv ninh auv mv muangx liuz nor, ninh auv gorngv, gorngv meih mv oix longc yie daaih mingh, gorngv meih oix longc yie se yiem nor. Ninh auv hnangv nor dau ninh, ninh maiv haih haaix nor mv baac se ninh aav sueih binc aqv. Yietc dauh maaih fu'jueiv camv dauh nyei, longc hnyouv nyei corng mangc gaax, maaih maanc gorngv mangc gaax se ninh auv ei ninh nyei fai mv ei nor. Diev diev gau yietc hnyangx, hnyangx lengh deix ninh auv daaih hnangv naaic mingh hov, mingh gau gengh mv nzuonx yietc dangh hov daaih. Nzuonx daaih nyanc hnaangx bueix njormh hnangv, zoux zoux gong mingh daaih nyanc nzengc liuz nor, nzuonx hnangv nyanc nzengc naaic dangh haih nzuonx, maaih deix naaic mingh zuqc yietc hnoi hnoi nyei zungv mv nzuonx. Za'naaic nzaeng jaax, nzaeng gau jaax nor, ninh auv daaih caux ninh mv horpc daaih, daaih juangc biauv yiem, mv baac daaih meih mv caux yie gorngv waac, mv caux meih gorngv waac, gorngv waac ninh auv dau joux dau, mv dau daaih mv dau, zoux gau ninh mbuo za'naaic benx win-wangv, meih dangh haih yiem mv duqv nor. Ninh auv daaih gorngv dingc mbuox ninh, hnangv gorngv ninh bun mv duqv ninh nyei auv mingh ndouv zinh nor, ninh daaih laengz mv longc ninh hnangv, ninh laengz ndouv zinh hnangv, ninh laengz mv longc ninh nor. O yo, nzunc naaiv ninh mv haih haaix nor, daaih mbuox ninh auv, heuc ninh auv oix mingh se daaih mingh aqv naaiv. Ninh auv za'naaic mingh mi'aqv ni nzunc naaiv. Ninh auv za'gengh mingh nyei oc. Nzunc naaiv ninh auv mingh, ninh auv za'naaic bienh nzengc ga'naaiv, daaih biei dauh fu'jueiv dorh jienv mingh nzengc aqv nzunc aqv. Ninh fu'jueiv yaac hlo mv lunx wuov, yaac mv gaengh buangv hnyangx-jeiv, yaac zuqc uix fu'jueiv, liemh ninh fu'jueiv uix, liemh zuqc liemh ninh auv uix oc. Nzunc naaiv auv kuh jangx biaux mingh, ninh daaih nzauh gau, daaih jangx gau ninh nyei fu'jueiv. Auv naaiv jangx deix yaac haih qiex jiez deix guangc duqv nyei, mv baac ninh fu'jueiv naaic gengh jangx gau mv fungc loh daaih ga'sie. Jangx dingc hlo wuov dauh dorn caux faix wuov dauh dorn, daaih haaix zanc zorqv ninh mbuo hmien fangx daaih jangx jienv. Daaih hnangv naaic jangx hnangv liuz nor, zoux gau nqa'haav ninh ziouc mingh nziaauc duqv dauh sieqv yiem ngaanc laauh deic deic-bung ziouc lunx nyei, loz caux dauh sieqv gorngv waac. Gorngv gau waac nor, za'naaic mv jangx ninh auv, mv jangx ninh fu'jueiv oc. Nzunc naaiv kuh jangx se loz jangx nyei, zoux gau zanc mv jangx aqv. Nzunc naaiv qaqv caux wuov ngaanc deic-bung, laauh deic deic-bung sieqv ziouc lunx gorngv waac. Gorngv gau waac nor ziouc, ninh ziouc nzuonx mingh mangc wuov dauh nor, nzuonx mingh mangc wuov dauh ziouc zorqv dauh gorngv ziangh daaih, ziouc zoux sou, zoux sou dorh wuov dauh daaih nor, ziouc zoux naaiv yietc hnyangx lengh deix nyei dorngx hnangv, duqv dorh wuov dauh taux naaiv deic-bung daaih. Taux naaiv deic-bung daaih wuov dauh naaic za'gengh siec lunx, gengh lunx nyei, mienh camv hiuv nor, mienh camv daaih laaic gorngv ninh mbuo naaic zoux i siec diex. Haaix ndau yaac mv mingh, maiv doic bun ninh auv mingh, daaih yiem biauv hnangv. Zuov mienh muoz doic maaih cing-jaa yinh nor se mingh nzunc baav hnangv, mingh taux mingh mienh camv daaih, mbuo daaih mangc duqv hiuv nyei lorqc. Daaih mienh camv daaih qaqv mangc mbuo, daaih mangc buatc mbuo naaic benx hnangv i siec diex nor, daaih mv zeiz hnangv gorngv i hmuangv. Liuz ninh daaih goux longx nyei ninh auv-lunx, mv bun ninh auv-lunx zoux gong, mv bun ninh auv-lunx niouv cie. Zoux gau nqa'haav ninh auv-lunx naaiv yungz duqv buo dauh fu'jueiv hlo deix aqv nor, yiem gau duqv 10 lengh hnyangx deix aqv. Ninh auv-lunx gorngv mbuox ninh se, Meih aqv gox aah, se meih mv njaaux yie niouv cie, aav deix maaih baengc maaih hnyungv daaih yie haih dorh duqv meih mingh morz. Ninh auv-lunx hnangv naaiv gorngv mbuox ninh nor, ninh daaih daaih hnamv za'gengh zeiz nyei maah nor, cingx daaih bun ninh auv-lunx hoqc niouv cie. Ninh auv-faam naaic bun ninh auv-lunx hoqc niouv cie, hoqc niouv cie daaih. Ninh daaih hnangv naaic mangc jienv gong zoux hnangv, maiv hiuv daaih hnamv taux haaix nyungc daaih laaic duqv gorngv ninh auv-lunx daaih hnyouv dingc nyei, mv mingh zoux gong liuz mv haih buangh haaix dauh mv bei nor. Zoux gau maaih hnoi nor, ninh mingh zoux gong, zoux gong nzuonx daaih naaic, za'gengh mv buatc ninh auv mi'aqv. Nzunc naaiv nor, ninh naaic gaax ninh fu'jueiv se, Mv buatc meih maa ni ih hnoi aqv nor. Ninh fu'jueiv gorngv mbuox ninh se, Die aah, se a'cingx maaih dauh m'jangc dorn dorh jienv maa mingh yaac duqv mingh haaix mbuo mv hiuv. O, ninh cingx daaih bieqc biauv gen mingh mangc, bieqc biauv gen mingh mangc aqv, ninh auv-lunx nyei lui-houx camv zoqc mbu'ziex, ninh auv-lunx daaih dorh jienv mingh nzengc mi'aqv lorh. Nzunc naaiv ninh cingx hiuv duqv gorngv ninh auv-lunx naaic ziouc haiz buangh dorn daaih, dorn daaih bienh jienv ninh biaux mi'aqv nor, daaih mv hiuv duqv mingh haaix lorz liuz nor. Liuz ninh ganh goux jienv deix fu'jueiv, ninh yaac daaih gox aqv, daaih caux zoux jienv gong nyei yaac daaih mv gaengh dingh. Liuz ninh nyei auv zoux zoux se daaih mangc fu'jueiv, zoux zoux korv caux fu'jueiv gorngv waac daaih mv lorz ninh. Ih zanc naaiv ninh cingx daaih dorh ninh nyei seix zaangc gouv daaih gorngv bun mienh muoz doic mbuo muangx. Ninh nyei fu'jueiv yaac hlo aqv, ninh fu'jueiv naaic daaih faaux faaux njiec njiec, oix mingh caux ninh nyei auv-lunx yiem yaac mingh, oix daaih nqaang daaih caux ninh yiem yaac daux. Mv dauh gorx gorngv, Mienh muoz-doic mbuo duqv haiz liuz diuh seix zaangc gouv oix jatv yietc jatv mv benx haaix nyungc nor oc. Ninh caux gorngv taux buoz-nduov zinh ndaangc ninh mv dungx guangc ninh auv-hlo, mv maaih fu'jueiv mv baac caux ninh auv-hlo yiem jienv nziex ih zanc corc njien-youh yaac mv bei, mv baac ziangh hoc ninh yaac mv haih guinh mv duqv daaux nqaang nor, ninh dorh ninh seix zaangc gouv daaih an jienv naaiv liouh muangx nor. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong, lomh nzoih bieqc daaih tengx jienv dauh gorx muangx ninh seix zaangc gouv oc. Nyungc se hnangv nor lomh nzoih zungv baengh orn oc.